Isebe lezempilo libambisene neTransnet ukuzisa ULoliwe wePhelophepa onikezela ngeenkonzo zezempilo kwidolophana yaseCumakala kwiphondo laseMpuma Koloni ziinzame zokulwa nokunwenwa kwentsholongwane yecorona kweli phondo nanjengoko uluntu lufumana ithuba lokuvavanyelwa le ntsholongwane. Intatheli yeSABC uyangafunani isilungiselele elinqaku. Sibulise sinamkele apha eCumakala nalapho khona isebe lezempilo libambisene nenkampani uTransnet lizise khona uLoliwe wempilo uPhelophepa. Khumbula ke iphondo lisazama ukucontaina amanani abantu abafumana le ntsholongwane yecorona. Phakathi kwezinto abazenzayo ke kukuzisa olungenelelo lalololiwe iveki zibe mbini uzozula indawo zibene idolophu zibene neziquka umthatha ibhayi kwakunye nodutywa. Apha eCumakala sebeqalile ke nale nkqubo phakathi kwabantu bebevavanyelwe le ntsholongwane bahlolwa ngutata uPeter. Tata, siyabulisa, siyakwamkela. Olungenelelo belidingeka kangakanani apha eCumakala? Belidingeka kakhulu ngoba mihla lesi sojonga eTV sibone uba amanani ayenyuka imihla ngemihla. So noba sisihlele endlini noba sokhohlela ngoku awuzazi noba ukunjani na unayo okanye awunayo na. So sivuya kakhulu xa uthe nathatha amanyathelo nezanganeno kuthi khona ukuze nathi sizozazi uba kumanxa sindawoni na. Lungakanani uloyiko? Uloyiko lona luhlala lukhona ngoba nendlela le iza ngayo ayaziwa uba iza njani na. Setsho singangasondelelani thina okanye sibambane ngezandla kodwa siyazi uba isuke njani naqala kulanda isuke kuyo. Uloyiko lahlala lukhona lona. Izozisa noko ukuthi kuba ngcono kuba kaloku natshelwa na iklinika apha. Akuzatsho kube bhetere nokuzatsho kuthi de noko ngoku nakuzufana nakuqala kuba noko sithe sadibana kamba nami sisimemo esona kubantu abangekezi ndisithi mabeze bazovavanya khona ukuze bazazi uba bandawoni na. Nkosi kakhulu tata. Nkosi kakhulu ke tata. Ngomnye wabahlali lapha kulo masipala amahlathi utata uPeter lowo novela ukuvavanywa phaa phakathi for le ntsholongwane icorona. Uyatsho ke ukuba baphila ngoloyiko ingakumbi kule dolophu iphithizelayo yaseCumakala. Ekwatsho ukuba uhlabukhwelo koogxa bakhe nakwabanye abantu bale dolophu uba baze kule 2 weeks ukuze bakwazi na uzazi ukuba banayo okanye abanayo le ntsholongwane. Sithathe izintambo sizibuyisela kuni eGauteng.